Arkadaşlar merhabalar. Bugün Akkent'i soba cennetine götüreceğim. 120 çeşit soba var. Odun var, pelet var, kömür var, her şey var. Savaş abi kolay gelsin. Evet, hoş geldin. Üç tarafı camlı. 88 santim yüksekliğinde, 47 santim eninde, 38 santim derinliğinde olan bir ürün. Gizli bir kolu var. Bunu çekiyoruz, kapağımızı açıyoruz. Çok geniş camlı, yanmaz fitiller. Temiz hava, cam temizleme özelliğine sahip, havalandırması. Lukens ayaklar. Burası demir döküm ızgarası, ateş tuğlaları. Rahat 35-36 santim büyüklüğündeki odunlarımızı yakabiliriz. Burası küllüğü. 13 santim çapında bacası. Ben bunu görsel olsun diye taktım. Mat borular da var bizde. Bu ürün kullanıldığında mekanımıza hem ısı verirken aynı zamanda güzel de bir şıklık katacaktır. 70-80 metrekare alana kadar ısıtabilir bu ürünümüz. Ağır bir malzemeden yapılmış, kalın saçlardan yapılmış bir ürünümüzdür. Hem sağlam hem de çok dekoratif bir üründür.